asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana atas segala limpahan nikmat yang Allah berikan, alhamdulillah patut bersyukur Allah masih mudahkan kita untuk terus melangkahkan kaki-kaki kita ke tempat ataupun ke majlis tentunya yang Allah ridhoi, sebagai bentuk ketaatan kita kepada Allah, tentunya dengan memperkuat iman, ilmu dan amal soleh kita bersama. Dan tentunya mudah-mudahan setiap langkah kita menuju majlis ini Allah catat sebagai amal soleh, yang mana mudah-mudahan menjadi amal yang akan mengundang ampunan-ampunan Allah, menjadi amal-amal yang akan mengundang rahmat Allah, dan tentunya mudah-mudahan memudahkan kita memasuki surganya Allah di hari akhir nanti. Ikhwatu iman rahimakumullah, alhamdulillah pada kajian Ahad di pagi hari ini tanggal 9 November 2025 kita kembali berkesempatan belajar menerima nasihat-nasihat ketakwaan tentunya bersama Ustadz Samsul Falah dari Sumedang. Alhamdulillah Al Ustadz sudah berada di hadapan kita semua, dan insya Allah tema yang akan dibawakan pada kajian pagi hari ini terkait dengan orang-orang yang diberi cahaya hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tentunya dapat menjadi tambahan motivasi untuk kita semua dan menjadi tambahan hasanah keilmuan bagi kita, karena sejatinya makin bertambahnya ilmu yang kita dapatkan harus menjadi bahan sebagai makin kuatnya iman kita bersama. Maka dari itu teman sekalian, sebelum kajian ini dimulai, mari kita persiapkan penglihatan, pendengaran serta perhatiannya kepada apa-apa yang akan saya sampaikan, yang insya Allah tentunya akan sangat bermanfaat untuk kita semua. Baik, ikhwati iman sekalian, kajian kita mulai. Kepada Al Ustadz dipersilahkan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Jamaah ikhwatul iman rahimakumullah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan iradatnya bi qudratillah urang tiasa melaksanakan salah satu ibadah ka Allah, nyaeta hadir di majlisul ilmi. Teu sakedik dina dinten ieu
dulur-dulur urang anu teu tiasa angkat kumargi dipasihan musibah ku Allah. Tapi alhamdulillah kita dalam keadaan sehat walafiat. Sholawat dan salam mudah-mudahan dicurahkan ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos nyanak ajaran mangrupi pituduh kajalmi-jalmi dugi ka ngajait tina dulumati ilan nur, tina kegelapan kana cahaya. Hadirin rahimakumullah, Allah subhanahu wa ta'ala ngajelaskeun dina Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijunahum minadh-dhulumati ilan nur walladzina kafaru awliya'uhumut tagut yukhrijunahum minan nur ilad dhulumat. Urang sadayana pamimpin pedoman hirup nyaeta Allah subhanahu wa ta'ala anu parantos ngaluarkeun jalma minad dhulumati ilan nur tina poe kana cahaya. Naon margina Allah nyebatkeun aranjeun paroek teras begitu ajaran Allah dicana ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam brai caang minad dhulumati ilan nur. Ternyata sebelum Islam itu turun, walaupun parantos aya ajaran-ajaran Islam sebelumnya, namun perjalanan waktu terjadi penyimpangan-penyimpangan, terjadi anomali tina ajaran Islam nu dicanak ku Nabi Isa alaihissalam, ku Nabi Ibrahim alaihissalam, nu ka menyimpang diselewengkeun, dugi ka terakhir mah bakat ku nyimpang nate agama Islam yang dibawa oleh Nabi Isa alaihissalam nepi ka Allahnya ge jadi tilu. Sasar-sasar teh asal mah hiji, Nabi Isa itu tauhid, tapi ternyata jantan tilu. Dalam keadaan gelap disebatkan ke Rasulullah bahwa bangsa Arab pada saat itu syadidul kufr wan nifaq, sangat keras kekufuran dan kenifakannya, disebat zaman jahiliyah, zaman kabodohan. Apakah bodoh? Henteu, palinter, teknologinya sudah bagus, perdagangannya sudah maju, tapi bodoh yang harapan hirup ieu teh reka mana, tidak tahu tujuan hidup. Kabayangkeun di dia di Raja Pola sebelum Islam lahir kumaha. Dan di Sumedang mah poek mongkleng saat acan Islam ka Sumedang teh teu puguh hirup teh. Aya anu nyemah kana tangkal kai, aya anu mesekan tangkal nangka neangan nomer. Tangkal rupa-rupa aya nu ka sirah cahi, aya nu ka tangkal gede dan sebagainya. Tas situs-situs eta teh sebagian nama aya keneh anu diingu sabab piduiteun, aya keneh teh. Bahkan mungkin lamun ditinggali yo aya tangkal caringin gerot, aya silah cai, kabayang ye lamun di dieu aya kuburan itu mau burung loba penggemarna di dayeuh luhur di Sumedang mah eta teh. Simpen batu upami anu parantos jalan ti hanap ka dayeuh luhur ngangkat batu lamun dugi kana tuur bakal berkah hirupna, nepi kana dada bakal jadi pajabat, lamun nepi kana mumuncangan tukang dagang sayur.
ngobian sim kuring naik teh hanapnya aya orang Sumedang naik teh hanap sumping ka ditu aya kuburan aya batu diangkat teu kaangkat da memang leuleus ti hanap perantos nanya atuh kaluhur ngangkat batu ku sim kuring didongengkeun teh ta ieu dulu mah teh nu kitu teu aya dokter ka mana mun gering ka dukun anu batuk di alungan we cager padahal di alungan ti kotok cager hari gitu maka Rasulullah SAW dilungsurkan diberi hidayah oleh Rasulullah diberi petunjuk nu asana poek ngongkleng tah orang-orang kafir jahiliyah setelah ku Rasulullah didoktrin selama 13 tahun doktrin tauhid maka berubah tina musyrik kana tauhid tina maksiat kana taat tina hirupna tepuguh tujuan jelas di mana orang hirup keur naon jeung reka mana tina bodoh kana cerdas orang yang cerdas adalah orang yang paham tentang hidup setelah mati. Saur Rasulullah teu sakedik jalmi-jalmi anu pinter ngulik masalah-masalah dunia tapi tetap disebut bodoh sabab teu apaleun akhirat. Maka dengan demikian saya mendukung pernyataan Menteri Keuangan kita Purbawasa Dewa. Beliau mengatakan orang yang sukses adalah orang yang mati masuk surga. Luar biasa. Ari teh ajengan mah teu aneh, tapi kalau keluar dari seorang Menteri Keuangan luar biasa. Tidak sukses orang yang mendapatkan triliunan dan sebagainya, tapi mawat abus ka neraka. Tapi yang sukses itu nanti ketika mati masuk surga. Hadirin rahimakumullah, itu yang dimaksud minadz zulumati ilan nur. Namun sababna sabab ajaran Allah memberikan cahaya hidup nuduhkeun ka jalma-jalma dugikeun ka puguh hirupna teh jelas tujuanana jelas targetnya upami teu jelas target rugi kacida. Kenapa? Kehidupan dunia yang hanya sementara menentukan akhirat yang langgeng tidak ada akhir ribuan jutaan tahun mungkin ke depan tidak ada lagi akhir ditentukan oleh hari ini kehidupan dunia yang hanya sebentar upami tengah ngopi tuduh tidak mendapatkan cahaya dari Allah wah rugi dan tidak bisa kembali sabab ari kolot mah geus pasti ya nu geus kolot pasti dan tos kolot teh tapi yang muda belum tentu kolot beuting maot ngora-ngora teu dugi ka kolot kan tua itu pasti yang muda belum tentu tua dan yang tua sudah pasti mati. Aduh. Dan dunia ini sudah pasti ditinggalkan karena memang hanya sementara. Dan akhirat itu pasti ketemu. Moal bisa ngahindar. Begitu maut mung ka akhirat gantung maneh we dina tangkal cau anger abus ka neraka. Nah gitu kan? Maka papatah orang Sumedang mah dunya tinggalkeun akhirat sampereun Allah semaheun Rasul turutaneun itu teh pamajikan pikanyaheun itu orang tua hormateun nu boga hutang bajareun nu bedegong dagorkeun ta eta filsafat teh
Hadirin rahimakumullah, walladzina kafaru, dan orang-orang yang kafir itu auliyauhumut tagut, Tuhan mereka adalah togut. Togut sebetulnya sesuatu duniawiyah yang dituhankan. Maka otomatis ketika dunia ini dituhankan oleh orang-orang kafir, menuhankan materi, menuhankan jabatan, menuhankan kesohoran, menuhankan keilmuan, maka mereka itu menjadikan pemimpin mereka, yaitu tadi dipimpinku dunia, dipimpinku segala-galanya. Tidak ada lagi hal yang dilarang pada saat dia ada semacam syahwat, keinginan untuk berkuasa, keinginan untuk memiliki sesuatu, tunggul di parut, catang di rumpat. Kenapa? Karena mereka menjadikan dunia ini Tuhan. Maka otomatis ketika dicapai, karena mereka orang-orang kafir itu menuhankan dunia, menuhankan jabatan, yukhrijunahum minan nur ila dulumat, mengeluarkan mereka dari cahaya kepada kedoliman, kegelapan. Asalama teh budak teh somea, jalmi teh somea, hade ka orang tua, diangkat we jadi jelema beunghar, jadi bupati, dah kalah jadi poek, teu inget ka dulur, sombong, loba nu kitu. Da aya jendal-jendal anu ngawitanna mah biasa we leuleus, tapi begitu perusahaannya ratusan, asapang aingna, asapang benerna, minan nur ila dulumat. Jadi kade sebetulnya ketika menuhankan materi, maka menjadikan hati orang jadi poek. Gersang sarama bager hade kadulur, tapi geus beunghar mah adigung adu guna, teu akur jeung dulur. Bahkan lamun aya dulur nganyang, pomo dulurna rada teu boga mah gebeg hate teh poek, alah boa-boa rek nyem duit. Asal mah bager, ka adiknya ah, ka lanceuknya ah, der weh nikah, da ai geus kawin, katungkulkeun teuing ku janten keluarga, dah poho. Nepi ka aya anu tos komo budak lalaki makade eta tetap memiliki kewajiban kepada orang tua, setelah itu kepada istri dan keluarga, kecuali istri yang pertama kepada keluarga atau suami. Aya budak lalaki eta teh nu mimitina meureun keur mah jeung urang teh rada sangsara budak teh, begitu nikah menangkeun ceuk urang Sumedang mah, menangkeun jadi jelema beunghar, da poho ka indung bapa teh, bahkan era ngaku indung ka ngaku bapa sabab sangsara. Era mak tong ulin ka dieu cenah kewe ujang ka ditu. Itu minan nur ila dulumat. Ayeuna pertes 2 tahun tengahnya ka kolot, abang-abang ka karak kabeuli mobil Avanza. Ngelamun, nah kan gitu. Itu karena memang menuhankan, terlalu menuhankan materi. Padahal umat Islam menuhankan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, cahaya atau hidayah yang dicanak ku Rasulullah SAW memiliki dampak 2. Pertama, cahayanya itu sendiri mengeluarkan sinar. Apa itu? Al-Quran dan As-Sunnah. Ajaran Islam itu mengeluarkan cahaya kebenaran. Kemudian orang-orang yang melaksanakan Al-Quran, yang melaksanakan As-Sunnah, yang melaksanakan syariat Islam, sibgot Allah, wa man ahsanu minallahi sibghah, kemudian dia tercelup hatinya dengan ajaran Islam, muncul cahaya kebenaran. Itulah yang dimaksud dengan nur ala nur. Upami sepuh kapung kurma nyontokeun teh kieu, hapunten,
tengah peuting aya jalmi nya kokoronangan hanapeun janela batur jam 2 peuting kokoronangan komo eta anu gaduh bumina teh rana kokoronangan hanapeun janelana pan aya keneh sarona anu masih keneh jaga disorot barang disorot kumaha walalanana haram jadah sugan teh geus sarare cenah wayah kieu. Nah, kemudian aya budak ibuna teu damang dipiwarang beser obat tengah peuting maka di hujan ngaririncik kapaksa da keur nulungan indung nuju lempang di jembatan leueur di batrean ku hansip sami nganggo batre baranya eta di batrean keur mapai-mapai sieun ti geblug teh di batrean alhamdulillah batrena sarua disorotna sarua kunaon reaksina beda. Nah kalau yang barusan anak begitu diberi cahaya hidayah baterai teh hidayah heran hurung sinar dan hatinya juga menginginkan sinar Allah tujuannya karena Allah maka nur ala nur cahaya karena cahaya muncul kehidupan yang diridhoi Allah. Air nu tadi mah cahaya ngankeunana ka hate anu poe rek maling matak begitu nur ala dulmin reaksina teh haram jadah sugan teh geus nu hudang. Ah ini dijelaskan dalam surat An-Nur ayat 35 cahaya Allah itu ku abdi diserat bini lepat Allahu nurus samawati wal ardh. Allah yang menyinari langit dan bumi. Mathalu nurihi kamiskah. Perumpamaan cahayanya itu seperti lubang yang tidak tembus. Piha misbah, di situ ada lentera. Al misbahu fi jujajah. Lentera itu dikelilingi oleh kaca yang berlapis. Ajujajatu ka'annaha kaukabun, dan kacanya itu bersinar seperti bintang. Durriyun yuqadu min syajaril mubarakah, maka menyalanya itu seperti mutiara yang diminyaki oleh pohon-pohon yang berkah. Zaitunatin, pohon zaitun atau minyak zaitunnya, la syarqiyatin wala gorbiyah, yang tumbuh bukan di barat dan bukan di timur. Wa yakadu zaituha, dan hampir saja tampak minyaknya itu yudiu, menyinari, walau lam tamsas hunar, walaupun tidak tersentuh api. Nur ala nur, cahaya di atas cahaya. Yahdillahi min nurihi, Allah memberikan hidayah dengan cahayanya mayyasha, kepada yang ia kehendaki. Wa yadribullahul amthal, begitulah Allah menciptakan perumpamaan linnasi untuk manusia. Wallahu bikulli syai'in alim, dan Allah Maha mengetahui terhadap sesuatu. Nur ala nur itu maksudnya pertama cahaya hidayah, cahaya ilahi, dan yang kedua cahaya dari ajaran itu sendiri. Nur ala nur. Simkuring tumaros ya ayat An-Nur ayat 35 dijelaskan namanya sakitu panjangna yang jelaskan cahaya hidayah Allah. Paham tuh? Da simkuring malieur nur ala nur. Mata kapungkur mah para mufasirin yang barakeuna teh perumpamaan teh cahaya Allah teh seperti patromak. Budak ayeuna moal apaleun patromak. Kan di situ di patromak aya kaos lampu. Ha kan? Nah kaos lampunya di sini bercahaya. Lalu si lampunya itu di dalam yang ada kaosnya itu. Setelah dibakar kemudian memancarkan cahaya, memantul kepada kaca, dan kaca itu memantulkan cahaya jadi double. Kaos lampuna hurung, kemudian kacanya juga hurung. Mentak parebasa saur sepuh mah cik lapan cek eta kaca patromak. Nah, artinya supaya muncul.
Hadirin rahimakumullah. Ayeuna ku urang kabayangkeun betapa upami dalam sebuah kejadian atau peristiwa upami urang sadayana keur nujuhna sibuk gaduh damel hajatan malam nate pangawasan enjingna uleman barang bade dingawitan jam 8 reup teh listrik teh parum aliran cek urang banyak mangga karawas teh bingungna makaning teh siap-siap eta genset teh siap parum makaning pan anu leueutan teh geuning aya raginong aya wajit makaning seueur jelema kat sepakan teh paburantak dan lain sebagainya. Betapa manusia sangat membutuhkan cahaya. Koma anu biasa parantos harurung mah. Kecuali kalau memang sudah buta dari kecil, asa weos bareh parem-parem teu ge teu karaos. Di bumi weh reup langsung milarian baterai dan sebagainya. Di dunia saja sebegitu manusia membutuhkan cahaya energi atau energi cahaya. Maka Rasulullah ngagambarkeun cing bayangkeun di mana-mana urang gaduh kulawargi nuju sono ngobrol sareng putra sareng incu sedang menikmati kopi dan sebagainya tiba-tiba salah satu anggota keluarga upami rata maramakna atanapi ibuna maot begitu maot dikamanakeun dilebetkeun ka kuburan pertarosanana ai kuburan caang atawa poek cikeneh caang beberapa detik kemudian setelah wafat masuk kuburan poek mungkle coba nyalira coba poek upami ditingali kapasitasna aya kuburan anu 2 meter sugan meh hadalega bisa guguritilan pan teu aya coba kabayang dan itu tidak bisa kembali lagi setelah poek bongkleng di jelot kuburan kamana saterasna teh teras masuk alam barzah nanti menunggu ba'ats menunggu mahsyar hisab mizan bisa berlangsung ratusan tahun ribuan tahun dalam keadaan gelap gulita. Maka Allah memberikan penjelasan. Ada orang-orang yang memang diberikan cahaya hidayah oleh Allah baik di dunia ataupun di akhirat. Janten upami ayeuna orang-orang yang mendapatkan hidayah keluar dari gelap cahaya tadi yadul mata ilan nur karena orang itu menggantungkan hidupnya mengikuti Allah. Allahu waliyul ladzina amanu. Di akhirat dijamin. Rasulullah SAW menjelaskan otomatis yang pertama yang akan mendapatkan cahaya Allah Subhanahu wa taala yaitu orang-orang yang beriman. Tingali dina surat Al-Hadid ayat 12-13. Dijelaskan di situ orang-orang yang beriman ketika dia sudah selesai mengikuti ba'ats dibangkitkan kembali ibu-ibu dina waktos dibangkitkeun teh cenah eta teh siga toge sing pelentung jalmi teh jaradi deui lalu setelah selesai yaumul mizan kemudian yaumul zaja semuanya sudah selesai Allah menyediakan sirat yang harus dilalui oleh penduduk ahli surga. Apabila berhasil melewati itu, selesai dugi ka surgatul naim. Maka di dalam surat Al-Hadid, orang-orang yang munafik, orang-orang kafir dimasukkan ke neraka. Kemudian orang-orang yang munafik itu
oleh Allah tidak memasukkan ke neraka langsung, tapi dipiwarang heula mengikuti sirat, ngabring jeung orang-orang mukmin. Karena kenapa? Allah menipu mereka. Karena dulu yukhadi'un Allah, mereka menipu Allah. Ku Allah dibalas di sirat, diberi harapan heula, sok ngabring siga arek ka surga bersama-sama orang mukmin. Hanya bedanya orang mukmin itu diberikan cahaya sehingga selamat dia mengikuti atau menjalani sirat. Sebelah kanannya cahaya, sebelah kiri, sebelah belakangnya cahaya Allah. Ngagebur dugikeun ka selesai. Nah, orang-orang munafik tadi cahayana teh reup-reupan. Dan pada satu ketika parem cahayanya itu. Ketika padam cahayanya, mereka langsung berkata kepada orang-orang yang mukmin, orang-orang mukmin, dagoan sakedeung, kuring miru caang. Ya cahaya kuring poek teu kaciri. Nah, setelah itu kata orang-orang mukmin, enggak bisa. Silakan kamu berangkat ke belakang. Cari cahayamu di belakang. Titah balik deui ka tukang. Nah, setelah ke belakang, ternyata Allah menyediakan dua pintu rahmat untuk orang-orang yang muttaqin mukminin dan pintu azab untuk orang munafik. Akhirnya orang munafik digebrus karena pintu azab. Ini dijelaskan dalam surat Al-Hadid. Yauma taral mu'minina wal mu'minat. Pada saat kamu melihat orang mukmin dan orang mukminat, orang mukmin laki-laki dan orang mukmin perempuan, yas'a nuruhum, mereka berjalan dengan cahaya baina aidihim, dirinya bercahaya, wa bi aimanihim, dan di sebelah kanannya mereka dicahayai oleh Allah, disinari oleh Allah. Busyrakumul yaumal jannah, pada saat itu digembirakan mereka ketika berjalan di sirat itu, ada berita bahwa mereka adalah al-jannah, calon-calon ahli surga. Tajri min tahtihal anhar, yang mengalir di bawahnya sungai, khalidina fiha, mereka akan kekal di dalamnya. Dzalikal fauzul azim, dan itulah keberuntungan yang sangat agung, yang sangat besar. Itu kenapa ini dalam ahli tafsir menyebutkan ketika berjalan di sirat? Karena memang ada kata-kata yas'ab nurahim biaidihim wa aimanihim, berjalan dengan sinar. Yauma yaqulu, dan pada saat itu, pada hari itu, yaqulul munafiqina wal munafiqat, orang-orang munafik dan orang-orang munafik perempuan, lilladzina amanu, kepada orang-orang yang beriman, mereka berkata, unduruna dagoan heula nakta ismin nurikum, kuring menta cahaya anjeun pangcaangankeun. Maka orang-orang mukmin menjawab, irji'u wara'akum, kembali ke belakangmu, faltamisu nuron, carilah cahayamu. Dilarang oleh Allah untuk memberikan cahaya. Faduriba bainahum bisuri lahu, maka Allah menyediakan babun batinatun, dua pintu yang sebelah dalam, fihi rahmah, baginya rahmat Allah untuk orang-orang mukmin. Wa dohiruhu min kibalil azab, dan sebelah luarnya pintu siksa Allah. Ini menunjukkan bahwa orang yang diberi cahaya di kuburan, kemudian di akhirat nanti ketika sirat, adalah orang-orang yang beriman. Alhamdulillah orang sadayana dalam keadaan iman. Luka iraha kita akan melewati sirat itu. Tong boroning di akhirat anu urang teu terang medannya, teu terang kumaha ayanana. Di dunia wae poek mah kokorongkongan totorolongan tebugu. Ini ayat harus diterima dengan keimanan. Hadirin rahimakumullah. Kemudian orang-orang yang akan diberi cahaya, saya catat ini, takut khawatir salah ayat-ayatnya. Saya akan dilanjutkan, siapa lagi yang diberikan cahaya hidayah oleh Allah, mangga sadayana ngalaleueut heula. Bismillahirrahmanirrahim.
Hai Ustad mah benten sate acan manggung gitu aya cai jahe. Nu bade nyang hunyar mangga, anu bade ngaleueut mangga. Mung ulah tuang kurupuk ngeres ka masjid. Hadirin rahimakumullah. Kemudian yang kedua adalah orang-orang yang menjaga sholat. Orang-orang bertakwa amalnya sur. Amal-amal itu berubah nanti oleh Allah diberikan cahaya. Tetapi yang paling dahsyat cahayanya untuk menunjukkan bagaimana mereka menjadi sangat tenang menghadapi alam akhirat, yaitu sholat. Orang-orang yang banyak berdiri melakukan sholat di dunia, insya Allah di akhirat maloba nangtung. Sabab nangtung teh reg-regan, berai poek, berai caang, maka lancar perjalanannya. Rasulullah SAW menyebutkan as-sholatu nuron, sholat itu adalah cahaya. Orang-orang yang rajin melakukan sholat, maka ketika dia masuk pada kegelapan kubur, poek na kuburan, maka Allah melalui malaikatnya mengatakan, wabsah lahu fi kubrihi, luaskan kuburannya, wa nawwir lahu fihi, dan sinari kuburannya. Caang ngemprai Haisim kuring mah model anu tos kieu gitu usia parantos udur Ustad ngadangu hadis eta teh nah urang bakal dicaangan ku Allah gitu. Pan sakedeung deui nu umur 60 tahun 70 tahun mah lah umat Rasul mah sekitar itu usianya, kecuali yang lebih dari 71 72 kata Rasulullah itu sedikit orang yang lebih dari itu. Tata mah mudah-mudahan sok dugi ka 80 tahun sabab kaliwat ku malaikat. Mudah-mudahan sing panjang yuswa itu tak aya doana sing jalmi-jalmi teh mudah-mudahan dipanjangkeun yuswa dina kaayaan soleh. Dan Rasul oge ngadawuh apan pangsae-saena jalmi teh yang panjang umurnya tola umrihi wahasuna amaluhu, soleh amalna panjangna umur, soleh ponok umurna saeutik pahalana teh da kaburu maut, panjang umurna tapi kalah kabeuki bangor, kalah kabeuki galak, geus pangsiun teh kalah beuki jaat. Nah itu tidak termasuk orang yang dipilih Rasulullah SAW. Maka mudah-mudahan anu ayeuna masih kena jumenang yuswana parantos sepuh sing disolehkeun dugikeun ka husnul khotimah. Hadirin rahimakumullah, itu diantawisna jaga salat. Salat dalam keadaan normal pahalanya standar. Tapi salat dalam keadaan riweuh tapi maksakeun diri, standar apa pahalanya berdasarkan kesusahannya. Al ibadah biqadril masyaqqah teh eta. Upami nu jag-jag mah salat Allahu Akbar cangkeng lempeng dan sebagainya gampang lah. Tapi anu parantos sepuh tapi dia tetap melaksanakan salat walaupun serba terbatas. Dugikeun ka ruku ge kitu lalaunan, nah, karena memang lamun tarik kajelengkang pahalanya berlipat. Karena kesusahannya berlipat. Oleh karena itu, palaya bruk kaya berkabarik kaya brukal bair, janganlah kamu itu berdiri kemudian mau sujud seperti duduknya unta. Itu ada dua macam kan? Unta anu jag-jag, kaki belakang dulu, kemudian depan, itu bair. Unta yang lagi ringan. Tuur heula terus panangan tak urang oge nu ngarora mah pas tina ngadeg bade sujud teh tuur heula terus panangan. Tapi kalau istilah ibil katanya itu unta yang berat, ada muatan di belakangnya, maka ketika mau duduk itu kaki depan dulu kemudian belakang.
dalam urang mah meureun geus ada sepuh aki-aki gitu seseueuna pan aki-aki mah sim kuring sakedap deui jantan aktor teh aki-aki torek. Nah, tapi ngiring ngaos pahalanya luar biasa. Anu normal mah kieu pahalanya standar. Tapi anu aktor geus kikieuan we tah. Ah itu pahalanya lebih bagus. Masyakohnya lebih tinggi ya. Hadirin rahimakumullah, maka kenging anu aya gangguan lutut mah panangan payun heula dituturkeun ku tuur. Jadi dua-duanya bisa berlaku antara duduknya ba'ir dan duduknya ibil. Hadirin rahimakumullah, maka dari Anas bin Malik Rasulullah SAW meriwayatkan, basyaril masyaina, gembirakanlah orang-orang yang suka berjalan fi dulumatin dina kaayaan poe. Gembirakanlah orang-orang yang berjalan dalam keadaan gelap. Itu. Ilal masajid, tapi lain ke pasar, lain ke kebon, lempang poek nanti ke masjid, gitu kan? Binuri tamin, Allah menggembirakannya dengan diberikan cahaya yang sempurna yaumal kiamah, pada hari kiamah. Yang dimaksud berjalan menuju masjid ketika gelap yaitu sholat isya dan sholat subuh berjamaah. Kapungkur mah sholat isya teh leres-leres poek tak can aya listrik, termasuk sholat subuh. Maka Rasulullah mengatakan orang yang memaksakan diri walaupun poek berjamaah isya sama dengan beribadah apa 2/3 malam kan. Kalau berjamaah subuh sama dengan beribadah semalam suntuk. Ketika memaksakan diri, maka Allah akan menyempurnakan cahayanya di akhirat. Itu. Ayo anu hudang subuh-subuh poek kamana ka pasar. Kenging datang waktu subuh kewe di pasar, namanya ke masjid. Nah, hebat itu mah. Angkat ke pasar jam 3 subuh sabab mereka giling daging rek icalan cuangki ari uih jam genep da angkot macet subuh henteu tapi berjalan malam tah kumaha tidak diberikan cahaya karena mereka berjalannya bukan ke masjid. Hadirin rahimakumullah, maka bebeje mudah-mudahan ketika kita sedang dalam keadaan sehat walafiat Allahumma paksakeun berjamaah subuh dan isya. Tidak mungkin bisa berjamaah kalau memang tengah raos atoh ketika dipanggil ku Allah. Nundukeun tidak ada hidayah taufik. Hidayah taufik itu ulama menyebutkan, nah urang parantos kenging hidayah taufik. Alhamdulillah Ustad, naon diantawisna teh resep atau ketika menunaikan ibadah eta tos kana ibadah taufik. Upami hidayah di lalama eta mah neme ngartos kana salat subuh, ngartos kana pahala subuh, ngartos kana orang-orang yang tidak salat subuh bagaimana akibatnya. Tapi ketika ke masjid tengeunah we hate mah hayang sare ieu teh. Nah, teh belum dapat ibadah hidayah taufik. Sama di rumah tangga juga, mungkin sudah paham, sudah diberikan hidayah dilalah, ngerti bagaimana hak dan kewajiban seorang istri, hak dan kewajiban seorang suami, tapi belum tentu diberi hidayah taufik. Mudah-mudahan urang mah dipasihan. Naon diantawisna? Ketika dia itu melakukan hak dan kewajiban, contoh seorang suami memberikan hak dan kewajiban, dia memperlakukan istrinya, mengayomi istrinya, membela istrinya dalam keadaan riang gembira atoh, ngabantu pemajikan teh atoh, lamun dititah teh atoh, ayo lolobana dititah teh pan aduh nitah deui jeung lain ku sorangan kan gitu. Kamasang-masangkeun gas nita salakina atuh eta teh ngahaja supaya lamun jelegur salakina heula nu maot. Kemudian juga kita yang gembira. Lalu istri juga sama punya tahu hidayah dilalah, tahu bahwa
bagaimana hak kewajiban kepada suami. Tapi ketika dia melakukan hak dan kewajiban, nyayogikeun tuangan, bikinkan kopi dan sebagainya dengan penuh gembira, ikhlas, da benten. Lamun aya sayur teu ngeunah teh kurang ikhlas. Dan nu ikhlas mah beda tuh, kopi nage ngabudah sepat atuh. Disuruput teh karaos, begitu di budahna eueuh berarti caina tiis kan gitu. Kurang ridho itu. Nah, apakah kita sudah mendapatkan hidayah dilalah oleh Allah, diberikan rizki tentang rumah? Belum tentu. Rumahnya mewah, rumahnya bagus, tapi Allah tidak memberikan berkah hidayah taufik. Apa itu? Aya di antawisna hapunten teu aya di dieu mah. Aya jalmi-jalmi pameget kunaon cenah geus balik ti kantor teh buru-buru balik, mung sama balik ka imah teh lieur cenah. Apa nih imah ente teh alus jeung mewah? Alah, asa ka neraka ieu cenah ka imah teh. Can naon-naon geus benta ieu, can naon geus dititah ieu. Itu tidak ada berkah taufiknya. Padahal Rasulullah SAW menyebutkan baiti janati. Sakumaha bumi Rasul mah sempit, tapi janati. Kenapa? Karena di janati, di rumah surga itu, baiti janati, di rumah surga tidak ada bully, tidak ada ngeledek, tidak ada kata-kata kasar, tidak ada papasyaan, tidak ada tidak ridho, semuanya tenang, tentrem, penuh dengan kasih sayang, mawadah, sakinah, warohmah hanya didapat di baiti jannati. Tapi lamun di rumah walaupun mewah, panci burber kaluhur kanap, kukurowokan nyarita dan sebagainya, itu bukan hidayah taufiknya, belum dapat. Sehingga orang-orang yang rumahnya seperti surga walaupun sederhana, di mana wae hayang buru-buru balik ka imah. Tuang baso di jalan da teu kuat lapar, rindu ketemu istrinya. Ai rek meuli deui eueuh duitna. Teu didahar baso teh dibungkus ku tisu di sakuan. Bakat ku jannatina sumping teh ka bumi, tah ieu baso ka mana caina? Geus diemam caina mah. Rek meuli deui eueuh duitna. Jannatinya. Tapi urang naon init nyate keluar sabab di imah mah eueuh nanaon. Hadirin rahimakumullah, ini yang dianjurkan oleh Rasulullah mengenai hidayah tadi salat. Kemudian berikutnya orang yang diberikan cahaya itu adalah orang-orang yang melaksanakan salat Jumat. Digambarkan dalam hadis Abi Musa ini. Abi Mas'ud punten. Wa yub'atsu jum'atu muniron yaumal qiyamah, dan ditetapkan oleh Allah Jumaah itu bercahaya di yaumul qiyamah. Bahkan dijelaskan lebih panjang dalilnya oleh riwayat Mu'ad juga, bahwa ketika Jumaah itu oleh Allah, karena Jumat merupakan Sayyidul Ayam, dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian orang-orang yang berangkat Jumaah itu, mereka dengan pakaian serba putih dan bercahaya. Dan orang-orang yang memakai wangi-wangian, mereka itu lebih wangi dari minyak kasturi. Kemudian mereka itu berjamaah, ditonton oleh beberapa malaikat sampai rombongan Jumaah itu ke surgatul Naim. Itu menunjukkan pahala Jumaah luar biasa. Langsung ayatnya juga, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'a al ayah. Ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala malaikat ketika datang pada saat Jumaah, pada waktu Jumat, mencatat siapa yang hadir. Di pintu masjid malaikat berdiri mencatat siapa yang hadir. Oh iya, Bapak anu dan sebagainya. Azan dikumandangkan, malaikat nutup bukunya dan berangkat. Lalu malaikat menentukan pada saat itu bagi orang-orang yang datang di syaf awal, mereka diberikan pahala jihad unta
yang kedua sapi, yang ketiga, keempat, kelima naon, kagenep kagenep betul nok acan duka naon, saking dihargainya. Dan itu akan menjadikan cahaya di akhirat nanti, di kuburan nanti, orang-orang yang taat melaksanakan jumaah. Maka dina hal ieu rupir teh simkuring ngadoingkeun teh hayu urang rada semangat dina jumaah teh kitu. Ulah ke da can adan tenang we, geus adan kakara. Efek teh datang pangheulana, pang tukangna deukeut tihang. Naon sababna? Rek nunutan. Nepi ka kaciri khotib teh teu kunaon khotibnya kadang-kadang leutik, kadang-kadang gede kacirina teh. Teu nyaho panon nuturkeunana leutik gede deui. Hadirin rahimakumullah, luar biasa ini Jumat ini. Itu kan. Kemudian mencatat yaitu yang selanjutnya orang akan diberikan cahaya di kuburan di akhirat itu orang-orang yang melakukan zakat dan sedekah. As-shadaqatu burhanun, sama kata-katanya seperti man hafadhos salat, siapa yang menjaga salat, lahu nurun wa burhanan wa najatan. Siapa yang menjaga salat maka dia diberikan oleh Allah cahaya wa burhanan dan petunjuk dari cahaya itu, wa najatan dan keberuntungan. Maka ketika ada hadis yang mengatakan sedekah pun disebut burhanan, maksudnya cahaya petunjuk, cahaya yang membimbing. Upami urang milarian sesuatu disorot ku cahaya, itu nurun, cahaya. Tapi ketika cahaya itu nyorot karena barang anu ku urang di pilarian, itu burhan, membimbing cahaya itu kepada kebenaran. Ya jalmi anu cahaya kakulon lempang kawetan itu belum menjadi burhan. Otomatis ketika sholat ini menjadi burhan, menjadi cahaya penentu arah hidup, maka dia najatan, keberuntungan diberikan oleh Allah di yaumul qiyamah. Hadirin rahimakumullah, nah sedekah dan zakat itu adalah termasuk juga orang-orang yang mendapatkan burhan. Rasulullah SAW menyebutkan seorang muslim ketika mengeluarkan napas yang terakhir pada saat sakaratul maut, kemampuan untuk melihat yang gaib itu dicabut oleh Allah. Waktu di alam dunia ini kita tidak bisa melihat yang gaib, tetiasa ningali amal urang da gaib, tetiasa ningali malaikat da gaib. Tapi begitu diwafatkan oleh Allah, urang tiasa ningali malaikat, tiasa ningali catatan-catatan amal, dan tiasa ningali si jin, tiasa ningali iliyin, dan tiasa ningali barjah. Situ percanten sok taroskeun kanu geus maot. Hoyong engal-engal urang ningalinya malaikat teh jiga kumaha, tos maot mah katingali. Malaikat munkar nakir itu kelihatan. Malaikat Israel pencabut-cabut itu kelihatan. Maka ketika ada yang meninggal kadang-kadang sok bobolototan dan sebagainya, kan memang diperlihatkan. Ini loh amalmu, pahalamu, tempat tinggalmu nanti. Orang-orang yang tidak soleh, ruas terperanjat, terbelalak. Dan ada yang ketika diperlihatkan menjelang sakaratul maut tersenyum karena dia diperlihatkan apa yang menjadi pahala selama ini, senyum. Duh, kadang-kadang mah lamun ngabandungan hirup riweuh kieu yang buru-buru ningali malaikat ya. Cuman tidak boleh kan, la tatamannaul maut bidurin munazzalu fi. Janganlah kalian mengharapkan mati secepatnya dengan penderitaan yang dialami teu kenging. Susah-susah gitu. Meni kena cabut we nyawa hayam teu meunang eta. Walaupun hari ini ya jumlah kemiskinan akibat salah urus 192 juta orang hari ini dalam keadaan miskin. 190 juta orang
ekonominya sangat rendah, pekerjaannya tidak ada. Mereka kalau punya perkara 192 juta orang tidak bisa membayar pengacara. Nah, alhamdulillah orang mau yuk ketingali atau dina socana ge aya jalma nyonong mah. Jangan gitu kan? Nah, karena tetapi tidak boleh ketika sudah seperti ini kita frustasi, kita orang bubar atau gitu mana galate, nggak boleh. La tatanazalul maut, tidak boleh mengacarkan kehancuran. Tetap kita usahakan, tetap kita dorong doa. Walaupun ada semacam kontradiktif sedikit antara Menteri Keuangan dengan Pak Presiden, eta mungkin reaksi sedikit lah. Cek Pak Purbai matong dibayar wus tetu manting kalah ngarugikeun rakyat ya gitu. Jangan dibayar dari APBN. Oh, banyak yang tersinggung kan. Wah, kayak gitu presiden masih kene mah ieu teh cenah wo. Akhirnya adalah saya tanggung jawab. Wan eta teh nyabut taring Prubaya hiji tapi encan dua nana. Kita tidak boleh frustasi walaupun demikian. Walaupun masih ada bayang-bayang, dan begitu pernyataan presiden seperti itu, maka langsung kan Bareski menetapkan bahwa Dr. Tipa dan sebagainya dinyatakan tersangka. Padahal pencemaran nama baik itu tidak boleh ditentukan oleh Bareskrim, tapi harus diajukan oleh yang merasa terhina. Da eta mah delik aduan. Ningali perjalanan nu kitu teh urang teh geus hayang frustasi kieu teuing. Mingkene ningali nu gaib tidak boleh. Tetap harus berjuang, harus tetap didorong doa, dikuatkan. Mudah-mudahan ke depan ada sinar hidayah yang menunjukkan terhadap kekuatan. Tidak bisa kita itu menolak kejelekan dan melaksanakan kebaikan tanpa kekuatan dari Allah. Maka oleh karena itu salah satu yang diberikan cahaya oleh Allah yaitu orang-orang yang sabar. Yang sabar. Kadang-kadang kita tiba-tiba dalam keadaan soleh, dalam keadaan takwa, nah tuh musibah teh bertubi-tubi. Ari anu jararahat nubararaung jarajag, nah anu soleh kalah kedibere penyakit gagal ginjal misalnya, protes ke Allah. Tidak demikian. Karena apa? Hadirkan positifnya. Ketika sakit yang diberikan oleh Allah tentu teraos, tapi itu Rasulullah menyebabkan kifarat dosa. Mudah-mudahan we kutu damang ieu teh dosa-dosa selama ini murudul. Alhamdulillah sawios gering mendamalami kage maot. Tapi murudul na dosa di akhirat luar biasa. Nah ini untuk ubar puruluk supaya sabar ketika menghadapi musibah. Dan kalaupun misalnya kita itu hoyong makieu ya kebijakan teh hoyong mah didukung kusadayana ya Purbaya teh, tapi nah kalahkah banyak sekali orang-orang yang nemprang misalnya. Jangan khawatir, karena terkadang asa ayyuhiba syai'an bahwa syarrulakum wa asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Kadang-kadang kita membenci sesuatu padahal justru baik bagimu di awal akhir. Kadang-kadang kita membenci seseorang, membenci sesuatu pekerjaan, tapi kadang-kadang nanti jadi yang kau cintai. Maka kamu musuh, kamu dolim, kamu doraka, tong benci teuing. Bisa jadi kejahatan dia menjadi sesuatu yang manfaat untuk iktibar bagi yang lain, kan begitu kira-kira. Dengan demikian mual stres. Oleh karena itu orang-orang yang sabar diberikan cahaya oleh Allah. Tong seurti nyarioskeun musibah, da sararea ge eukeur musibah mah. Maka salah satu kuncinya Rasulullah mengatakan ahbib habibaka haunan ma asa ayyakuna bagidoka yauman ma, kan gitu. Itu wagdud bagidoka haunan ma asa ayakuna habibaka yauman ma. Cintailah sesuatu biasa-biasa saja, satu saat jadi musuhmu. Bencilah
sesuatu biasa-biasa saja, satu saat menjadi kekasihmu. Kita mencintai seorang istri biasa-biasa saja, satu saat menjadi musuh, maledog ke orang. Misalnya kan gitu. Mencintai suami ulah tapi kapoho karek kakidul biasa-biasa saja, satu saat jadi orang yang kau benci. Nah itu ya, kecuali kepada Allah tidak ada, biasa-biasa saja. Akan menyebabkan akan tenang. Orang-orang yang frustasi atau stres terlalu larut pada sebuah persoalan, akhirnya ya gagal pikiran-pikiran solehnya. Itulah yang dimaksud sabar, karena sabar diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, bunda yang diberikan cahaya oleh Allah itu adalah orang-orang yang tidak dolim. Dalilnya dari Jabir, ittaqud dzulma fa inna dzulma dzulumatun yaumal qiyamah. Hati-hatilah kamu berbuat dolim, karena perbuatan dolim itu dzulumatun yaumal qiyamah. Di yaumul qiyamah akan diberikan kegelapan oleh Allah. Dolim itu adalah sesuatu yang maksiat yang dilakukan kepada orang lain, intimidasi, merugikan, moyok, ngebuli dan sebagainya, bahkan mungkin jahat kepada orang lain. Dolim itu digelapkan oleh Allah. Leletikanana we nu dolim teh, lamun barudak nuju hiking rally mendaki gunung, pan sok aya petunjuk ti panitia teh, tutunjuk ka ditu kan, ikuti, itu jalurnya. Rombongan yang pertama dibalikan tutunjuk teh ka dieu, antep cenah sin nasab, dolim eta teh. Lalu datang rombongan yang kedua, belok ka dieu supaya sasar, dibalikan deui ka ditu, dan jadi benar dapat pahala, tidak, dan niatnya dolim walaupun keadaannya benar. Jadi dolim itu kumaha cenah usah dolimna kalobaan, poek bongkleng, mau mawi macana jutaan rakyat didolimi, wah lain poek deh eta mah teu kacingari nyai-nyai acan poek ti tatarajong di akhirat, ti tatarajong di bumi, di kuburan kene. Entah kepada orang-orang yang dolim, coba bikin SMS atau apalah, atau surat terbuka, eureun dolim teh hayang poek di akhirat gitu kan, sugana eling gitu mah, nah gitu. Tetapi jangankan kita, Abu Bakar Bashir aja seorang yang soleh, beliau sengaja melakukan dakwah. Ketika ditanya untuk apa Abu Bakar Bashir mendatangi tokoh Solo, saya tidak punya apa-apa, saya hanya ingin menasehati, berhentilah berbuat dolim, nanti dulu matun yaumul qiyamah. Didangukeun cenah. Digugu henteu kalah ka beuki dolim. Teh eta mah qasat qulubuhum aw asyadu qasar. Eta mah komentar sim kuring, bunten tong diekspos. Hanya seperti itu kondisinya. Minimal kita tidak berbuat dolim. Hadirin rahimakumullah, itu salah satunya. Kemudian wattaqus syuha fa inna syuha ahlaka min alaihi min qablikum. Dan hati-hatilah syuha, hati-hatilah berbuat koret. Syuha itu pelit. Fa inna syuha, sesungguhnya pelit itu akan menjadikan kamu rusak, bukan diberikan sinar oleh Allah, tapi rusak. Di dunia saja sudah rusak. Itu pelit. Upami aya contohnya aya Pak Haji gaduh tangkal buah, mujuhna gumading, gitu kan? Karena Pak Haji medit, ku barudak dikumahakeun, ditengoran. Kunaon ditengoran? Bongan medit. Tapi kalau tidak suka, aya nu murah ge dicanak, dipasihkeun, Pak Haji aya buah murah, dikitukeun. Hasil pahjana teh yap ka dieukeun, medit teh atuh eta mah. Pek we jangan sok aralaan, gitu. Dan menurut hadis bahwa pohon yang sinar mataharinya ngaromroy kepada orang lain, maka itu hak yang punya tanah. Gitu. Tidak mungkin mereka mencurinya, menigasnya, tapi nu kudu hidang nu boga. Itu ngagang tuh ke tabatur. Kalau ditutup diberikan sinar di akhirat. Dia tidak dolim kepada orang lain. Tapi kalau tidak begitu, maka nanti poek di akhirat.
Maka orang-orang yang mendulimi orang lain menjadi takut, menjadi rugi, syunun. Di dunia jadi jeger, tapi di akhirat totorolongan, poek bongkleng, tidak punya tujuan. Kabayang di yaumul mahsyar dalam keadaan poek. Teh kumaha sedihna. Nah itu. Banyak sekali faktor-faktor yang menyebabkan Allah memberikan cahaya. Hanya ada sebuah hadis yang menyatakan man qara'a al-Qur'an wa 'allamahu wa ya'malu bih. Itu. Albata tijan minan nur. Bagi orang-orang yang selalu membaca Al-Qur'an kemudian dia mempelajarinya, qara'a wa 'allamahu, dan mempelajarinya, kemudian wa amalahu, dan melaksanakannya seperti orang ieu. Alhamdulillah itu termasuk bagian daripada memperdalam Al-Qur'an. Maka pada hari kiamat nanti albasallahu tijan minan nurin, diberikan mahkota dari cahaya. Mahkota cahaya. Payakulane hufaini, maka ada dua orang tua yang diberikan jas yang sangat indah. Lalu orang tua yang diberikan jas yang sangat indah dan bercahaya itu bertanya kepada Allah, makisina hadza, ya Allah, kenapa aku diberikan jas seperti ini? Maka dijawab oleh Allah, inna fi waladikal Qur'an, karena ada salah satu anakmu yang tahfidz Qur'an. Simkuring kantos bilarian, mana dalil yang mewajibkan Al-Quran itu mesti ditalar? Cek mana dalilnya Al-Quran kudu dibaca yang diamalkan, yang jadi mengerti. Mana yang menyuruh untuk ditalar, untuk tahfidz? Ternyata hadis ini mengatakan bahwa orang tuanya saja diberikan jas yang indah dari surga karena ada salah satu anaknya yang tahfidz Quran, apalagi dirinya yang hafal. Oleh karena itu, keun wae usia di simkuring ke mah datos riweuh ngapalkeun teh. Mangga urang sadayana upami gaduh putra, gaduh incu, kebeneran ieu rada cerdas teh budak teh. Suruh belajar untuk tahfidz Quran. Satu saat nanti orang tuanya diberikan jas cahaya yang sangat indah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ada semangat. Kumaha urang sadayana? Salah satu untuk menghindari kepikunan, maka orang-orang yang sudah agak uzur usianya coba hafalkan satu hari satu ayat Quran. Bukan berarti satu hari harus hafal, tapi satu hari ada ayat Quran yang mencoba untuk dihafalkan. Eta teh saurna teh ubar pikun. Walaupun di hadis lain mengatakan bahwa sesungguhnya syaiba itu, uban itu adalah nur yaumal kiamah, cahaya pada hari kiamat. Jadi jalmi-jalmi anu parantos ubanan tekenging ditek-tek, janggotna parantos aya uban tekenging, justru itu cahaya di yaumul kiamah. Orang-orang yang melaksanakan jumroh, hadisnya sahih, sekali lemparan jumroh itu adalah lemparan diberikan cahaya oleh Allah di yaumil akhir. Oleh karena itu, kadek dina waktu jumroh bukan melempar setan. Nah setan mah eueuh di dinya. Kadang-kadang orang-orang yang di luar Indonesia rojaman li syayatin suga nu kohol maledong teh bulobor nyalak senal bulobor di baledong teh ku senal bakat ku ambak cek simkuring mana setan eta mah lain setan batu. Tapi di situ melempar batin, melempar ruhani, leuk-leukeun malah jantung memusuhan malek wawuh deui jeung setan. Aduh mubin, simbol peletak kakitu salesama. Maka begitu rojaman li sayatinnya itu berpisah dengan setan, putus hubungan dengan setan, diberikan cahaya oleh Allah. Sering-seringlah melaksanakan ibadah haji. Semuhun cenah ena marda sasah, insyaallah ke depan baru satu Presiden Republik Indonesia dari mulai Soekarno sampai berikutnya
baru satu yang dikabulkan oleh kerajaan Arab Saudi. Raja Salman memberikan izin Indonesia untuk membeli tanah dan membangun perumahan Indonesia. Jadi engke mau go hotel ditutup orang teh gaduh perumahan tersendiri wilayah khusus Indonesia. Musim kuring tak terang di mana alamatnya. Upami dulu pada tahun 2000 sekian saja sudah ada gedung haji Malaysia, mereka bangun sendiri. Nah, Indonesia hari ini upami beribadah haji teh ngadadak petugas nyangan hotel, ngaboking hotel neneangan. Aya nu udah murah booking. Begitu pas derna aya nu leuwih mahal dan dibikeun ku Arab makabatur. Atuh gujrud jamaah teh. Sering terjadi, nanti mah tidak, kita punya perumahan sendiri. Dan insya Allah akan ditambah kuotanya karena Masjid Haram yang baru itu menambah jamaah sekitar 2 juta orang. Jadi ada tambahan. Jadi nanti di haramnya mau pabaliu teuing bagi ada bangunan haram yang baru. Mudah-mudahan nanti mah justru oleh para Prabowo itu akan disegerakan, tidak langsung menunggu sekian tahun. Tapi aya kabar terakhir dak disarwakeun era mah seluruh Indonesia nunggu teh sekian tahun. Teu kitu ulah disarwakeun jeung Jakarta urang lan. Aya di wae matak biasa-biasa saja menanggapi apapun karena memang terjadi pro kontra. Eta rupina seueur-seueur deui hal-hal yang seperti ini, tetapi yang jelas kesimpulannya semakin ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu akan diberikan sinar bi aidihim wa aimanihim, di sebelah kanannya, di sebelah belakangnya. Mangga simkuring bade nungtun doa heula hoyong diucapkeun ku sadayana 7:30 selesai. Ieu doa teh riwayat Muslim sahih, riwayatna ori Muslim. Kuring diserat margi simkuring ge teh teu acan apal pisan. Mangga ikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al fi qalbi nuron wa fi lisani nuron wa fi sam'i nuron wa fil basori nuron wa fil halfi nuron waj'al fi amami nuron wa fi fawqi nuron wa fi tahti nuron. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah mengabulkan doa orang. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.